thang angke Greater Tipraland mano haida nang nungya simi khai tongo puila ke joton kaham uloke borok ni rup mujago borok ni rup lamsok puila ani YouTube channel lo ang tamno tui tini video snam nai tong norok joton rukna ani thumbnail nugi no ke ang obno tui oi tabuk jang video snamani obno tui ang asuk reaction reklak really ani wan suk tongmani haibano bukhao dukhu namon bagoi ang reaction rina boi ma phaika karon tam ningke thangnai salo ang je jini khajuksa David Murasing video ang snamani a jagao a video o je ek dui jona tongo comment khlaimani a comment nugoi emon comment hambiabo mane bukhang nangjanai dukhu nangjanai comment abo mane a comment nugoi ang mane sak bai thang control khlaimalia ang reaction mari phainai ni tini ang phaimani ngo karon tam ningke emon bongni comment abo bukhao nangjanai jat comment bong na comment mane emon comment abo tam sanai abo mane sailapuri asuk jat bong na comment hamya sitra আসলে বড় সামুং কাহাম খাইকে সামুং কাহাম খাইতেনি ও যদি নাংগে বড় কয়েকজন বড় যদি হামদা সাগাঙ্কে আসলে বুখা নাংজানাই ককনো তিনিও আং ও কমেন্ট নুগুই আনো সায়াফানাবো যিনি খাতুকসা ডেভিড মুরাসিং বড় সাফানো আং ও কমেন্ট নুগুই আং সাকবাই থং অনেক দুঃখ নাকা ইনকে যে সামুং কাহাম খাইতনাই সামুং কাহাম খাইতে কষ্ট খাইতে বড় হাইমে হিনজাকে বড় বুসুক দুঃখ নাংজাখানা abo haike no thangnai koikdin salo David Murasing tei bongni team rok kaisa video borok khlaioi aro kamani nogo je borok asu kosto khlaioi yakung rok thui phaioi tini David Murasing ustruk umani yaklo tini tewaisa bo himnani phaijongo bo lamrioi tongo tabuk meghalaya haste bo himbui tongo inke asu kosto khlaibo chin borok ni bisingo no buini boson koksaya chin borok ni bisingo no kok khamya sawi yakunoi jetemte sawi tonge ba je khlaijani samkam khlaine boro obossi dukhu nangjaknai ang tini o borokni video sanam thani o David Murasing ni video sanam thani o a jaga koekjon borok hamya comment khlaimani baise anungma bai ano saya borok je comment khlaine rok ano saya David Murasing sono sao borok no safano borok no samung kaham khlaitani o tini samung hamya haini samung hamni senai borok je comment hamya nungmani ba ang boni comment nungo bose ang sakba tin dukhu nangke je sam kaham khlaine rok borok tam dukhu nakana borok busuke dukhu nakana hoita ba chung wansung mano o comment rok no chung naioi oborok no chung naya kone chung ignore khlaiman chau yes ang matei wansugo oborok no ignore khlaigan chau hono kiaba tongmaya bukha tongmaya abo hai comment no nukhangke bukha dukhu nang borok tam sa a jagao dileu jodi himui thangke Greater Tipraland mano haida hinsa borok mane akok samake bisikara kok ang mungkhuglak boroni mungkhuglak ang mungsaglak boroni comment no ang delete khaika a video ang delete kharoka borok sau tamisa khoroksa borok sau je oba hinoi dileu himui thangke Greater Tipraland mano haida dofano muthang narok mano haida hinsa bo te khoroksa sau nangmiya natok simi te khoroksa sau nangnuya natok simi puila preke joton kaham uloke boroni rup mujago rup mujago a comment rok chung khnawoi yakoni chung nugoi yakoni ki an bukha sai tonglak de tam ni bagoi ke David Murasing chung joton nukhana bini yakung yapha bahingka thui klaika thui asu kosto ke boro himmani abusi boya thangnai paithangni salongke ustruk bongka sanstruk goi boleng klaika hospital klaika asuk khlaioi yakni kosto khlaioi bini sakno yafaroi tini o risk khlaignoi ki bo ereng khlai tong haida dofan bo ereng sam khlai tong haida tini ar je thanar joto ereng khlai tong haida tini kaboi borok samukhlai kosto yawoi depression ni bagoi depression ni manthai mana noi tini borok himui tongo tangu him gangke tini borok gari kai thangmano train tui thangmano flight tui thangmano tam thaiba himui thangman karon obono depression ni kosto bir mano borok phunukna nemani ngo abo borok baksa borok bujiya ang sanai ang asu video tin loglak ang sanai okong no paithak sanai please ang o video sanam thani bo norok jini khachuksa David Murasing ni kong tui kebone please tasari kebone kidi tasari norok comment khlaina angke kaham comment khlaidi tei David Murasing ni bagoi jini sir David Murasing bagoi kok kesadi bono advice di piaba please negative norok
comment ta khlai jabadi thangnai video khlai ma hai o video ta khlai di ta mike chung jotono saimano David Murasing chini tipasa dofani bagoi tini bo kok sanan bagoi dili hibui thang tongo bo abo ereng ereng mukhabe khlai tongo aboni bagoi please chung jotono borokno sabon ma khlainai ang asung sanai asuk kolok sana thanglia jotono hambai tipasa ai blog tu